24 sierpnia na skwerze przy ulicy Szopińskiego w Kościerzynie zamontowano nową atrakcję turystyczną. Jest nią podświetlany na zielono napis I love Kościerzyna. Napis przedstawia serce oraz delikatny akcent kaszubski. Cała instalacja jest dodatkowo podświetlona. Pomysł nawiązuje do napisu, który widnieje na kościerskich autobusach komunikacji miejskiej. Zielony kolor napisu nawiązuje natomiast do barw kościerskiego herbu. W komentarzach internetowych część mieszkańców chwali pomysł, natomiast część krytykuje. Głównym argumentem krytyków jest zarzut, że miasto nie ma pieniędzy, a wydaje je na tego typu zbędne, ich zdaniem, inwestycje. Po 4 latach prób udało się. Postawiliśmy w Kościerzynie napis Kościerzyna. Napis promujący, reklamujący Kościerzynę. Inwestycja nie była inwestycją tanią. Rzeczywiście zapytanie ofertowe opiewało na kwoty od 45 do 90 paru tysięcy złotych. Myśmy zdecydowali się na tą najtańszą wersję. Rozbudowaliśmy ją o kolorowe napisy za troszeczkę ponad 45 tysięcy z montażem, z budowaniem, z podłączeniem energetyki. Zrealizowaliśmy to zadanie. Burmistrz Michał Majewski broni pomysłu, przekonując, że jest to świetna promocja kościerskiego samorządu. Po wczorajszym dniu, gdy wieczorem widziałem, jak dzieciaki, widząc to w internecie, przyjeżdżały, robiły sobie zdjęcia o godzinie 10, 11, jesteśmy bardzo zadowoleni. Dziękuję też pracownikom, którzy przekonali mnie do tego i mamy nadzieję, że będzie to wspaniała reklama miasta Kościerzyny i wspaniałe miejsce do robienia sobie wspólnych zdjęć.